couvertes de traits rouges semblables à des veines. Le tout voilé de soie noire et frisée, poils pubiens végétaux. Pareils à de gros testicules, les bolles poussent dans les clairières. Comme les truffes, elles tuent les herbes alentours au moyen d'un antibiotique naturel et se trouvent donc entourées de cailloux. Les adolescentes répandent leur première menstrue sur les cucurbitacées afin d'assurer leur fécondité. Une autre cérémonie est organisée au printemps, avant les fiançailles. Les futures épouses posent des couronnes de fleurs sur les bols avant que les hommes ne les cueillent. Garni de pimpin blanc, le centre est empli de liquide terne sirupeux. Le goût du fruit évoque le potiron en plus amer. On en fait des gâteaux, des soupes, des décoctions censées vaincre la stérilité. Les caloplans. Des animaux sympathiques mais envahissants. Soudés au mur, leur vaste corps plat se couvre d'une épaisse fourrure brune et soyeuse, très douce. Pas de face ni de gueule, juste deux immenses yeux gris qui luisent dans l'obscurité et vous fixent intensément. Nul ne sait de quoi ils se nourrissent. Les savants pensent qu'ils absorbent les micro-détritus, de minuscules créatures présentes dans l'atmosphère grâce à de longues soies sous l'abdomen. Nul ne sait non plus comment ils se reproduisent, ni d'où ils viennent. Un matin, vous vous levez, le caloplan est là, immobile, accroché à la paroi. L'animal possède une certaine utilité puisqu'il élimine poussières et miettes, chauffe la maison, émet un grondement strident en cas d'intrusion. Aspirateurs, radiateurs et alarmes deviennent ainsi superflus. De toute façon, vous ne pouvez pas vous en débarrasser. D'une rare longévité, le caloplan reste attaché à la maison et son organisme résiste à toute agression. En cas d'attaque, les yeux de la créature s'embuent de grosses larmes blanches qui rongent le parquet dans une suffocation nauséabonde. En pleurant, le caloplan émet un signal vibratif insupportable, une sorte de long sanglot silencieux, brisant vitres et oreilles.